Mga tugang mga kababayan, mainit na petsa 14 po sa bulan kan Hunyo 2022. Mga kaaksyon, kamiliwatan sa indong makakairiba, deng iba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, siyempre pa nag-iisang Mr. Siram ng Bayan, Joshua Martinez. Partner, maray na paggahapon sa imo. Mainit na paggahapon, Mainit partner. na paggahapon asin sa tuyang mga parantabay. Partner, ang sa tuyang isyu ngunyan manungod sa sustento. Kaya tutok kamo mga kababayan, gulpi kamo digding, mapupurot na mga adal sa buhay, mga leksyon, asin mga taktika. Yan, tuto karuntaan manungod partner sa sustento ngunyan na paggahapon para tawan kita ning idea kang reklamo partner. Makakaibahan ta nagrereklamo si Rowena de Ramas. Siyempre partner, ang pagrereklamo man ang sa iyang dating agom si Jerry de Ramas. Basta mga Jerry talaga. May bago ka na naman na dugang sa pangaran kan mga listahan. Basta mga Jerry pamuso. Ayan. Partner, maray na paghahapon sa imo tabi manay. Maray man sa mo, madam. Ayan. Rowena. Mhm. Siya si Nanay Rowena kan Taga saan ka, barangay Rowena? Barangay 28 po. Barangay 20. Oh, Victory Village. Victory Village. Pirang taong ka na, Rowena? 38. 38. Pirang aki mo? Dua lang po. Dua. Sisay an ama kan aki mo? Siya lang. Na-inlove kang maray kay Jerry kang panahon. Dati to. Ay, ito talaga partner. Dati ito. Ngunyan po. Daina. Daina. Sure kang daina. Daina. Gusto mo sabihon, kuha na ka mo? Separado na? Bulag lang po. Bulag 8 na ka. years na sir. 8 taon na nakakalipas. Kan ka mo magbulagan. Iyo po. Sa nakalipas na 8 taon, day mo lamang na mimiss or day ka lamang napupungaw kay Jerry? Daina. Dai. So dagit niya pat suiling niya partner. Makaistoryahi daw kami. Anong nangyari? Anong nangyari? Oo, ano ang nangyari taso Aram sa mo kami, indong partner, istorya niya kita, aram mo mga marites bagay kita. Oo, taso sa Anong indong nangyari? binuong pamilya nakaabot sa arog kaning Oo, punto. tas syempre, ako nagtutubo dati, purti man ang pauro I love you hanin do. Honey, my love, so sweet. Ang arog ka yan. Oo. Ano Ano ang problema nakaabot ka mo sa arog ka ini? Nata nagsuwayan ka mo. Nata nagsuwayan ka mo. Simple man lang bagay, sir. Anong Gusto simpleng kong bagayan? Magkaigwa kaming sa diring araw, magbukod baga. Ano? Ngunyan, dahil nagkasundo, tamabas boy. Ano? Ang gusto niya, maistara kami, duman lang sa taod kang magurang niya. Ang gusto ko man hiwalay. Paano mo maaraman ang sarong taong nag-agom kung day nararasan ang hirap, almawa. Warang-wara kami Ang gusto mong sabihon, maging independente ka mo, na mag-iba ka mong lugar, dumang ka mo magharong, pagpadakul kang pamilya, habo ni Jerry. Abo. Tang gusto niya, yaon lang siya dumang kay mama niya. So sa arog katong bagay, day ka mo Baka man kaya, nagkasinabutan. arte partner, para mo, kung minsan may mga rason man yan eh. Kung natabo siyempre baad duman ang naglalaba mang giraray si mama niya. O baado man kung igong nga kamong kapag tiusan So, niya, wala itong kamong pagkakan, pinunan. madalian pagrani. Itong pinunan. Iyo po, sir. Wala man third party. Wala man. Tapos hastang nagkaiguan siyang barkada, nabisto. Tapos Ano yan na barkada, lalaki, babae? lalaki. Tapos, Hastang nakabot ko na sa nadako ko na siya. Na? May igwa. Na? May babae? babae. Di may third party? dahil kan panahon, supuon siguro Ah. kan pag iwal-iwal So may na babae? ito. Taga saan man ang babae? Sabi da, taga ano yan, taga puro lang. Taga puro. Taga puro Nailing lang. mo mismo sa babae, dahil man. Iyo po, dati siyang waitress kang secret place. Ay, yun tuloy sa pangaran pa sana. Yun mo secret place. Secret, Oo. Tapos, Sisay mas magayon sa Indo, katong chicks na nakuha ni Jerry. Wala man po akong, di man ako nakikigayunan. Basta ang gusto ko lang, Saan pala niya na secret place? Maraman mi lamang. secret nga ni. Sa Puro. sa puro po yun, sir. Sa Puro. So ngunyan, May duwa ka mong aki. Iga po. Ngayon, pirang taon. 14, tapos 10. Aha. Kang binayaan niya ako, ang edad ko palang kato, 30, yung makirani-rani ate ko, po na. yung bunso ko po, binayaan niya sa kuya, 3 years old, tapos 6 years old. Ano pala nang hanap buhay kay ni Jerry? Kan kamo ang nag-iibanan pa? Sa pier, Ano sa siya, Pierre? Kuan siya? Coast Guard? Ano? ang painante, Makakusguard si partner. Ano? Painante. Sa pier. Painante. Painante. Painante sa barko? so sa ano lang, baga. So mga nagkakarga. May stevedoring. Ayan. Dati, kang kami magagumba, kung kami, so, tius na mari talagang sasabiyon, maski paano, igo siyang kwarta. Nakakasugal nga ni siya. Nagkasugal. Anong sugal? May talpa ka na kaito, wala pa. Wala Ano? pa man online sabong kaito, no? Anong klaseng sugal yan? So may baraha. Oh, yes, tapos bilyar. Okay. Habis niya na. So, ngunyan, 8 taon na kamong Hiwalay. hiwalay.
Sabi nga, expired na daw, sabi ni Papa niya. Expired na. Expired. Okay. Ang apot. Saan ka mo palang kasal? Sa West. Sa West. Okay. Saan ka na ngunya naka-star? Sa Victory. Siya may agom na, wala pa man. Siya, may agom na, may aki na. Okay. Ngunyan, so mga aki mo, kumusta? Piga-asikaso lamang kan ama na si Jerry. Iyo nga po sang tigranan ko digdi, susuporta ta. Nata, Di man siya nagtatao, sumuya lang. maski pagkaon lamang. Wara. So gusto lang. So gusto, so aki ko ngayon bunso mo yan mag-iba, tatara mo niya manda, pa nagduduman sa pigtali. Sa 8 taon na yan, dahil lamang nagtao sa imo? Paano? Palta-palta, sir. Ang gusto kong sabihin, Nagtataga-tao man. Mga piraman. 20, sir. Ano Ha? man nun? 22. 20 mil? 20 pesos. 20 pesos. 20 pesos. Kada? Sarong aldaw. 20 pesos. Nagkakagaw-tagaw Aki. si nanay kang 20 Tigjis, pesos. partner, tigjis. Ano yan? Okay. So sa 8 taon, sige man, buro 20 oral daw, day man. Di man, may lista po ako dyan kada taon niyang 1-2 baga. Insulista. Alat, may 1 to. may Alat. 1 to. Diyan ang 1 to na iyan. Sa iyan, nagkaigwan ng 1 to. Kasunduan mi sa PAW. Nagpaw ka mo kang mano. Nagkasundo. Okay. Tapos, Nagkao yun, ta sabi niya, dahil niya Makirali. Pakiran nila Oo. ka mikropono. Dahil niya na kaya ang 1.5. Kaya Ngunyan, 1 to. sabi niya 1 to. Sa 1 tong ito, sambulan lang ito. Bulan-bulan dapat 1 to. Opo. pero Okay. sarong beses lang nakatao. Ano lang, hanggang November. Mga pirang bulan, ma'am? 2021. 7. May, June, July, August, September, October, November. 8 bulan man. 7 months. 7 months. 7 months lang nakatao kan 1 to. Opo. Pagkatapos, anong taon yan? 2021. 2021. So pagkatapos kay today na. Dain hanggang Iyan, Maski 20 pesos, so wala na? iyan partner, so Wala kasunduan ninda na ipinagtao duman sa PAW. So, maski, mga financial circumstances. so nakatao man 1 to sa 7 bulan. Iyo Pagkatapos po. kan 7 bulan, maski 20 pesos wala na. Wara na. Maski 10, 5. Wara. Pag ako talaga sir, warang wara. Tigpapadumang ko ang aki ko sa iya, malay mo, igwaman duman. Wara da, sabi kang aki ko. Kaya nagrani ka ng ngunyan digdi. Bako lang digdi si Indo sir. Aha. Tigdirekta ko na siya sa PNP. Yan o yung yung papel ko Brad. duman sa police station. Oh. Dahil na siya na-actionan sa PAW, dinirekta ko na lang sa Oh, police. nagtao. Kanya na sa pulis. Wala pa po. Hanggang kunyan. Dahil pa po. Oo. Oh. Ngunyan, So, ang kasi, gustong- alat mo na partner, kasi ngunyan, kampang mo si Jerry, ano ang gusto mong mangyari ngunyan? Ida padagusuan to. Bako sa ito, so means pag warang-wara man ako, pwede niya manggari aksipon yung duwa kong aki. Pagpakaunon man lamang o, panagdumang kaya wara man talaga. Maski pagkaon. Maski pagkaon, dahil pigano. May aki na ni si Jerry duman sa bago. Igwa po. Pero nga ni sir, Tira. yung saro, yung aki ka mabae, napapakaon niya, nasa diri niya ng aki. Dahil niya kami mapakaon. May aki naman ito. Igwa po. Piraman. Ang aram ko apat, pero saro lang ang yaon sa iya. Apat ang aki niya duman. So yan ang pigurag-urag mo. Dahil alam Pigurag-urag mo na, mo. apat ang aki niya duman. Dahil Saro lang apat po. ang dating aki kay to partner. Mhm. So ang pigurag-urag ni Rowena, so aki nga ning kan babae sa inot, napapakaon mo, so aki ngayang tunay, dae. Iyo po, yun po ang gusto kong O yan. guyo dun sa iya. Yan, Yung buyo okay. dun sa iya. Jerry, Ngunyan, yaw na si Jerry, anong apelyido ni Jerry? Diramas. Diramas. Aha. Jerry, ang mikropono tabi. Jerry, nadangog mo ang istorya kan sa imong dating Dating kalab team na si dating Rowena. kalab team. Anong masasabi mo? Ano ini Jerry? Pakailingan naman nindo after perang taon? Makisimbag sa Sa mikropono tabi, Oo. Jerry. Pakailingan naman nindo after kang pag-ulay nindo sa PAW? Ngunyan sa Ngunya naman sa nakamo nagkahampang? Di ako, nagduduman po sarong. Nagaduman si Sai? Siya. Ah? Oh, nagduduman. Jacket nga na Alat ko na, sa'yo ka naka-star ngunyan lugar, 28. 28. Siya? Pigkali. Pigkali. Ah, Oo, nagkakabot ka aranihon duman man sana. sa Pigkali. Pag nagduman ako sa Pigkali, o gari kami pulubi, iralingan sana, warang ni ay niyoy. Oh. Nagduduman So nailing mo ang babae duman? Yes. Oh, Jerry. Dire ba? Ano ang masasabi mo? Dahil ka na da nagsusustinto, suuron da nindong wanto, nakapitong bulang ka sana. Maski da 20 pesos, wala na lamang. Maski da pagkaon, dahil na lamang. Anong nangyari, Jerry? Na ano po kayo, napundo sa trabaho ko, sir. Pidyan ka sa pier nagkatrabaho? Dati, libor lang po ako dyan sa pier. Hindi ba kung libur lang? Libur! Tama pagalan libur? Labor ka dyan sa labor. pier. Ngunyan, ano na ang trabaho mo? Painanti na po sa bugtong. Sa bugtong. Saan duman sa may lidian? Bako sa may sa tigar ka lang GNT. Sa kay kay Mishine. Painanti ka sa truck? So buot sabihin ngunyan, igwa ka man talagang source of income.
Ngayon po, wala pa mo niya. Nata, napundo sa pagpainanti mo? Opo. Anong nangyari? Napundo? Nahot po sa truck. Hindi na Day pang mga guma. road to track, day Dahil pag mga Day ka guma. talaga madalagan. Oo. Pero dahil ka lamang naggibunin paagi para mabuhay mo sa imong mga aki, maisustunir lamang. mo kung ano ang pinangako mo duman. Hindi pa mo po nakaanong trabaho. So anong ngunyan tambay ka sa na Jerry? Tabi. Yun po, Pirang bulan ka ng tambay? Mawalo na po. Walong bulan. Matubod ka, manay na Punto deng kong trabaho. Di ako matubod. May video ako sa mga sugal. Kung saan siya nagsusugal. Oh. Nagsugal ka na ka pa Jerry? nga ni da. Anong sugal? Baraha man. Oh, nagsusugal ka pa nga ni da. Ibig sabihin, may kwarta. May kwarta. Hindi man po, napaano man ako duman napagi po kahit na ano man lang. So, pirang beses ka napagi, pirang video Sir, mo man lang dyan. itong saro man lang. Meron ka man sa Service lang naduman? ako. O nagsugal ka man talaga? Napagi lang ako, tapos nailing ko lang, nagmeron lang ako, tapos nagano na ako. Nagmeron ka, tapos So, nakaintra ka na. paano ngunyan? Paano ngunyan ang pagbuhay-buhay? Kung sabi mo, 8 bulan ka nang dahil nagtatrabaho, sisay nagpapakaon sa indo. Saro ko po nga go. Ha? So, Iyon may trabaho? Yun po may trabaho. Susaro niyang agom. Natapira nagabusan agom mo, Jerry. Pandua man lang ito. Pandoa. Panduwa. So, ang nagbubuhay ngunyan sa imo, susaro mong agom. Ika talagang dahil hanap buhay. Day pa kung ano, ano kaya, balik-balik kaya ako duman kang pamasay. Pakiran nila ka mikropono. Kapamasay pa sa pabugtong. No, Tigano boss. ko man lang muna ako duman, sayang kang pamasay, di ganan muna ako sa araw. So, anong plano mo? May mga aki ka palang kay Rowena, dahil lamang dahil pagkaon. Anong plano mo? May plano ka lamang na mag-ingwa para makatao ka? Iyo po. Para mo, Jerry, siyempre dapat Dahil kaaki ito mo ko ta yan. na, dahil nagpalya ka duman sa indong napagkasunduan sa pau, dapat nakiulay ka sa imong agom. Dahil ka- Maarog ka ni so Tapos, dapat, sitwasyon. pag dahil nagadalagan sa truck, maghanap ka kibang trabaho. Oh, kasi obligasyon kan sa rong ama na talagang itao sa akin pangangaipo. Maliban sa pagpainante, anong ibang araw mong trabaho, Jerry? Nagsabak. Sabak sa? Nagsabak ng simento. Oo. Para extra. For extra. Pag may ano lang po, pag may deliver. Magsikap ka. So, deliver dyan parte yan. So, mga yaw sa piyan. Magsikap ka, may aki ka. So ngunyan, tayaon digdi si Rowena. Rowena ang sa imong dating agom. Siyempre dahil may kapabayaan ka sa mga nakaaging bulan, uni siya ngunyan. So, Uni na partner. nabigla ka, Jerry, na ngunyan na pagkakataon, magilingan ka mo. Yeah. Okay. Mga tugang, mga kababayan, nagdidemand ng sustento ang ina para sa duwang aki sa kay Jerry. Nangunyan may agum ng iba, may aki duman. Alagad ang sabi ni Jerry, 8 bulan na siyang daing trabaho kaya dahil sa makataong sustento. pero ang sabi Ta man ni Manay- ang nagbubuhay da kay Jerry, Sa sigun agum. sa saya, susaro niyang agum. Oh, pero sabi ni Manay Rowena, dahil siya nagtutubod, na ding trabaho, ding income. Ang hapot, mga tugang, mga kababayan, kung totoong dahil siyang hanap buhay ngunyan, 8 bulan, ano maobligar ba siya na magtao ng sustento? Ano ang dapat gibuhon ni Rowena? Tangarig magtao talaga ng sustento si Jerry. Kasabay ta mga ka-action si Attorney Jerome Mendoza. Maray na pagkahapon, tabi, Attorney. Good afternoon po, Ma'am Rems. Maray na po naman po, Sir Joshua. Oy, Tapos maray sa na mga- po, Attorney. Sa mga nagdadangog po mo niyan. Opo. Ayan. Attorney, nadagog mo tabi subalyuhan kan argumento, kan sa indang Ambusado. sentimento. Ano ang masasabi mo tabi, Attorney Digdi? Well, kan nadangog ko po kaso bago. So, main issue kay Adigdi is support. Sustento. Oo, sustento. Bali po, sa family code, tango niyan, under Article 194, ang support po is sa mga indispensable for sustenance, kan aki, kan agom, pero kan dwelling, pagkaon, harong, na dapat tig-provide yan, kan magurang. Well, ang issue man po, manungod sa, kung sisay mataw kan support, di ba? Sinda po, ininda tong duwa, tapos Parehas. kasal sindang ko kayo, siyo. Manood man po sa family code, ang parental authority, ano po yan, joint po yan kan mag-agom, supposedly. Dapat po, joint sinda na nagtataw kay suporta, kay guidance, suporta, ayun, nasarap ko na Maski tayo. nagsuwaya na. Iyo, sir. Ngunyan, sir, digdi man po kaya sa suporta, dapat po in keeping man po sa means kan nagtatao, tsaka sa tatauhan. Yan po ang naning gusto kong iapot, Attorney, ta. Si Rowena, gusto niyang maghagad ng suporta sa dati niyang kalab team na si Jerry. Alagad, ang rason ni Jerry, dahi man ngayon ako makatao, 8 bulan na ngayon akong daing trabaho. So pag ang lalaki o ang sarong ama, Attorney, na daing trabaho, daing hanap buhay sa presente, mauobligar ba na magtao ng
suporta o sustento sa aki? Nanday man siya nga ni kitrabaho mo niya. Sa araw po kayo ng sitwasyon kaya, sir, kung di man talagang mean si sir, di ba? Daw obligasyon niya, di mo man siya mapirit na Tawara man talaga siya tao. Iyo. Pero as responsibilidad man bilang ama, di ba? Para sa aki man din, dapat kita maghinga man si Tama ka diyan. iyo. Iyo bagay sa pigsasabi ko, partner, na mas kiday ka habulon legal. Yes. Mas kiday ka hagan ng sustento. Pag saro kang ama, may aki ka na yaw, maski Gigibuon mo an okay kabos. kan dati mong kalabtin. Dapat day mo paglingawan sa obligasyon. Alagad attorney, ang pagsasabi kaya kaingiyo ni Nanay Rowena, di naman kuta na siya kuta na maahagad or mahamol. Kaya ilang naiiling niya na duman sa saro na po-provide. Iyo. Yan. Pero sabi ni Jerry, iyo dato nagbubuhay sa iya, kaya matindi man ni si Jerry. Ay, actually sir, napansin ko man kaya kasubago. Tinaraman ni ma'am, naagwa na po lang sindang kay agreement sa PAO. Yan, oo. Diba? May kasunduan na. Iyo. Iyan pong kasunduan na yan, binding yan sa indang duwa. Diba? So supposedly, since nag-agree si sir na magtao kay 1-2 monthly, Bulan-bulan. What sabi yun, kaya niya. Nakapagtao nga ni isang 7 bulan. Aha. dumaan na lang po kita mabase na ipa-execute atong agreement. Diba? Kasi inobliga mo na sa dire mo, nagtaram ka na kaya mo. Sa kakusugan ka itong papel, obligado kang magtao. Paano, kay attorney, 1-2. kung araw nga ni Kayan, dahil siya nakakakomplete, sabi niya, dahil siyang trabaho, mas kinag-uyon siya na 1,200 bulan-bulan. Well, pwede man po niyo mabulon gamit itong kontrata. Duman na sinda magbase na kipuan ko kung ano man ang paagi na magibo mo. Kipuan ko yan, natigtara mong 1-2. Sa amin kayo na. duman para habulon. Pwede mo yan, ma'am, i-execute. Pag duman ka sa korte, pailing mo yan. Di po, may agreement kami. Di po siya nagsunod. Ipa-execute mo po yung agreement. Sa araw po kayo ng attorney na igwa na po ng kasuratan, nag-ako na siya na kaya niya ito or dapat niya itong sundon. And yet, day po na nasunod, ano po ang pwedeng kahampangon ni Jerry? Depende po. Kasi kung mapa-execute lang po at yung kontrata, civil man lang po yan. Pwede magkaiga po at damages na dagdag na lang duman ng interest kung aragaan. Ay, pasalamat Pero, nga ni attorney si Jerry ta. Inako niya nang may agum na siya, pero kasal sita. Dahil na nagreklamo, so kasal ka mo, no? So, wait. Masurti ka, Jerry. Pero may sinasabi siya na pag di ngayon nag-comply, ano itong sinasabi mo? Kaso, Kakasuhan ko na siya. Binaba ko na yung kaso ko ali sa PAO. Yaw nun sa PNP. Pipakuan na lang ang mga requirements para makuha siya sa Aruninda. Kung ano talagang maya niya. Kung ano mo yan so kung dahil siya mag-comply, kakasuhan mo siya. Opo. Na mag-agum ka mo, legal ka mong kasal, may agum na siya Isasabay muna. ko na may itong ano. Oo. babae. Si Jerry, igwanan mo niya na kinakaiba. Iba, oo. Inako niya pati. Ika, Maana pa lang, ma'am. mahanap ka pa lang. Oh, Jerry, anong masabi mo? Nadangog mo si attorney na ika may obligasyon ka man talaga. Araw ka ito, pag di ka nag-comply sa 1-2, pwedeng another anong case. kaso, attorney, ang pwedeng ikaso kay Jerry na legal siyang kasal? Digdi pagkatapos mo actually, niyan, may oo. kaiba siya niyan. dakol pong options ni Madam actually. Oo. Pwede po ka ng concubinage kasi Concubinage. Di ba Concubinage. po? Pirampadusa kay na attorney. Ipasabot ta attorney kung ano ang concubinage. Ayo. Ang concubinage po, ang elements niya po kan crime is, so offender is kasal. Kasal. Diba? Tapos, pandua, tig-commit niyan tulong kind. Inot, ano to? So, pantulo kasi so applicable kay sir. Naikohabit na siya sa bako niya man asawa. Yan. Tapos, araman, Nagkaigwa pang aki. Yan. yes. Kung sakali nakasuhan si Jerry, na sigurado man sa data, inako niya ng ani. Ano ang pwedeng padusa kay na attorney? May kulong po yan. Pirang taon. Prison correctional is 6 months and 1 day to 6 years. Oo. Anong 6 na taon? months to 1 day to 1 year. To 6 years. Yes po. Aha. Oo. Okay. Pwede man din po kita sa VAUSI, lalo na kung intentional po sa pag Violence against yes one. po, RA 9262, Violence against economic women. abuse. Oo. Piraman ang padusa kay na attorney. Depende po kaya kapag si under paragraph 5I, so intentional na pag-deprive kay financial support, presyon mayor po. Pag dumaan naman po Preson sa mayor pirang taon yan, attorney. 6 years and 1 day to Parehas lang. 12 Hindi, years. masalang ka po. 12 years. Masalangkaw. Aha. Tapos sa 5E naman po, itong tig-restrict mo siya, nagibuon sa something na marayman, or tigpipirit mo siyang gibuon sa dayman. Tapos, ang way mo is i-deprive mo siya financially. Ito po, prison correctional, 6 years and 1 day to, 6 months and 1 day to 6 years. Oh. Nadangog mo, Jerry.
Ano an maray? Matao ka na lang 1-2 bulan-bulan o mapapriso ka ki mga 6 na taon hanggang 12 taon? Ewan po sir, pag may trabaho pa talaga po ako, obligado ko po talagang nagtataw pa ako. Pero ngunyan pong may daing Tango niyan, ako trabaho. kaya, kung 8 bulan ka ng daing trabaho, din ako kang pwedeng makumbinsir mo na Oo, kasi bilang ama, maaburido ka din na nailing mo. imposible man, Jerry, na nagbubuhay sa imo, makuang ka, swagong mo. matugot ka na 8 bulan ka ng daing trabaho, di ka mahanap ki ibang trabaho? Yung man, sir, pag ano man lang po sir, pag may door deliver man lang, nakasabay man ako. Eh, dapat medyo Oo, double dapat time maski ka. oro extra, dapat nagtatao ka. Ano ito? Baka naging kampante ang isip mo na dahil na ako matao, total nga, dahil man naghahabol. Ewan po. Yan nung yan, an kwan mo, an maipupromisa mo kay Rowena. Ano ito, Rowena? Gusto mo mantinido sa 1-2? Na dahil niya nga ni nakakaya? Or iyo pa din ito ang gusto mo? Base sa kasuratan na pinag-aprobahan niya? Bukod duman madam sa wanto, arag ngunyan, wala akong trabaho. Nagtitinda lang ako kung ano, para mapakaon ko yung aki ko, tapos masuportaran ko sa pag-eskwela ninda. Grade 8 na kaya yung grade 4, di medyo tagilid ang income. Aha. Ngunyan, nagrani man ako sa iya, para nga matabangan niya ako. Yaw, masana siya, di ba? Pero abo lamang. Abo lamang. Maski dapat, maski paano nga ni, yung kabit mo, obligasyon mo ka magtao to nata, nagpapakaon mo siya. Tutuson. Sabi siya, siya daw pigpapakaon Rowena. Ngunya na taon, siya nagpapakaon. Since na kami nagiwalay, siya nagpapakaon naman. Siya pa nga nagpakaray kang arong naglunlun siya. Subod sa ko biyon, so dating arong nindo, siya nagpaayos. yao na duman inistar sa babaye. Malupit si Jerry. Jerry, Nata, kami mag-agom, dahil niya ito nataw sa muya. Kubo-kubo lang. Dahil siya naglo-loan para da sa mga aki me. Kang kami na nagkabulagan, nagibanan na sinda, sige niyang kakalon, tig-verify ko yung SS Iyo niya. kasi, siguro mas iba man sa pag-ibanan ng partner eh. Pigpapakaon ito ni Jerry. Pigpapakaon man si Jerry. Pigtaman, oo. Sige, ang karaon-kaunan ni partner. katalaga partner. Maalangan ita naglo-loan na da, so ibig sabihin, mas iba ang prioridad na ngunyan ni Jerry. Yan pagmati mo. Aha. So na daw mo, Jerry, ano da ay ini? Masyadong na-deprive man so dati mong pamilya. Wala pa mo kami kayong arong kahit ang inot. Nag-start po kami sa indang arong. Iyo, sa muya, naglipat ka duman, kang nag-aki na ako duman sa Panduwa, bako. Sabi ko, padakaw lang tayong arong ta, pero bako, duman sa tangod kang magurang mo, nag-alok bagay yung padiyon mo sa dapdap, dumang kita, abo mo man. Okay, uni na Jerry. Sure katunta habang nagdadangog si attorney. Ang demand talaga ni Rowena, magsustinto ka, magtao ka nin suporta sa mga aki mo. Ang apot, Di ko matao ka o dae? obligado ko po talagang magtao. Kaya lang po talaga, wala po talagang ano. Or, kakasuhan ka ni Rowena? Pumili ka, Jerry. Isusustenir mo kung Magigos-sigos piraso ka, kasunduan maging ninyo. waa ka, or mapriso kay mga 6 na bulan hanggang 6 na taon. Aha, susaro pa partner, anong na bulan sa 12 taon. Taon. Anong maray, Jerry? Aram mo yan, Jerry, ang gusto kong i-explicar. Kaya sabi ko baga subago, sa entrada pa sa nakan isyong ini, magsiserbi ning kapurutan ki adal as eleksyon. Na ang pagpapasiram mga tugang, mga kababayan, lalo na ang paggibo ki ake, ang pagbados, bako yan karaw-karaw. May obligasyon talaga yan nakakambal. Day man pwedeng binadusan mo or nagkaaki ka mo, ka nagluwas na suaki sa ibabaw, kang kinabambala na sinasabuhay ninda, tay ka may bago ng love life. Day pwede yan. Ara mo, bilang lalaki, Jerry, based on my experience, day pwede Based yan. on his experience. Yo, partner. Ako, saludo ako sa partner kong Day, ini. ako, di baling alibo, kasi kung minsan sa love life talaga, day forever. Bako lang ako partner ang nag-react pati so Day sa forever likod sa sa love life. tuyang ano. Pero ang sustento, ang suporta na para sa akin mo, dapat itaw mo. Day ang dapat Day ko man talaga. Day ka dapat magluya-luya dyan. Parutong kang lalaki pag nagparaluya-luya ka dyan, dapat suportaran mo na. Obligado ko po talaga, taki ko po yan. Kaya lang, kami po meron nag-iba. Tanay man pwedeng irason mo nga na Dati power kaysa extra ka lang. may agom dato, kaysa dating may agom. Si Seng dating may agong. Ungon sa'yo nagluwas. Pero di man gayud kasaldo man sa dating agong. Dati paano, Ala. kami nag-start, nagkidyan so agom niya, tapos palako-lako niya ako, minahula ko sa arong, pag madyan so saron niya agom. Totoo ba na dati kang may Iba agong? pa nung ugali ka ni. Anong klaseng ugali?
Sa amin sa Naga-super saiyan? Bantay agom. Dati paano, pag nagtrabaho, pag ala kung makaturog ako sa harong nila, dati gagapa kong tapalaw na po. So aron kayo kada kulang ka po. Tapos, ano na, Okay. binagto. Pero ibang usapin yan. Ibang issue yan. Suportang Ang importante ano ko po, niyan, allowed Jerry, sa ako imo. pigdidirekta kung pigtataram sa imo na obligasyon mong suportan na. obli- Habulon ka usa dai legal na basihan magsuporta Sa ka. aki po, dahil pong ano, obligado ko po talaga, ko po ito. Ano Kaya po dai mo talaga- pwedeng irason na dai kang trabaho. Magtrabaho ka, Jerry. Sumunyan Magtrabaho, yaon digdi si Rowena, anoan maipopromesa mo sa iya tanganing so sa iyang plano day madagos. Matrabaho ka na. Tigalat-talat ko pang ano, so ano, Yan paano kung day umabot? Paano kung day Ano lang makalat-alat pa ini? Paano kung day makalat-alat kan sa iyang plano? paano kung hindi ako mag-extra man sana ako, nakakuha ko man sana mga araw ka ng 100. Kaya day ka mag-extra, dapat maging bida ka. Ibaan ba yung 6 Dapat ika ang leading man. Oh. Oh. Ano ang may pupromesa mo sa ampangan tabi kan sa imong dating agom asin sa kaampang kan sa tuyang abogado asin kan ribo-ribong nagdadalan? Day sigurado si Jerry, pero day man mata, day ka talaga yung mga ding plano magtao. Oh. Kasi po mata po ko, obligado ko po talaga magtao. Kaya gano'n ko lang po talaga, may matrabaho na po ako ngayon. O Rowena, ano ang ultimatum mo sa iya? Tagaro day pa sigurado si Jerry, may pigalot pa data ba? Alaton niya na lang yung subpay na sa iya, sir. Alat mo na, ano ang trabaho kang kinakaibaan mo niyan? Kantin man lang. Ha? Sa kantin. Sa kantin. Oh. O attorney, medyo Sa araw kayo na to yung sitwasyon ni pagkakataon. Jerry, attorney, garo day sigurado ta. Nagalat pa nga di da siya kan pagkuan. Ano kaya, medyo difficile po ay si topic eh, sa Arcane, di ba? Actually, matters of the heart, may advice si Attorney Ang. Matters of the heart. Oh. Oo. Dahil na baka mong chance na, wait lang, gusto kong maraman. May agom na nga ni Na, yung nga ni, gusto kong maraman, after ka mo nagkabulagan, may time ba na kamo giraray nag-ulay or nagkaibahan, na medyo nagbalikan? Oh, ni na partner. Kasi pag Ano? araw kayo ng pagkakataon, may kapatawaran na nangyari. Alat ko na, partner. Ano Jerry, in love ka pa mang Rowena? Ha? Oo na. Bago na, ikarowena. Day naman. Nata. Halaton niya na lang yung gusto ko O mangyari. day na talaga partner nga ni. Oo, kung dai magtaong mo niyan, kang sa iyang promesa, idadagos mo ito. Iyo. Pagkatapos ng digdi, maduman ako sa barangay. So, tigreklamo ko sa iya. Kukuhaan ko namang yung mga record mi baga. Tigreklamo ko siya duman. Tapos, itataw ko na ito duman sa polis. Total, sabi niya sa kuya, muya niya man sa makulong, di duman na siya magpatrangkilo sa laog. Yan lalo. Sana. O, day mo man ito naisip Rowena. Kung makulong si Jerry, lalong day na makatao mas 20 pesos sa agom Di sa mga aki mo. bali, di bali, sir. Kaya kong buhayon, tutusin ng mga aki ko. Oh. Pero alagad, yaon man sana siya, obligasyon niya, tawan niya yung Day mas daw, paano. Rowena, nagsisilos ka sa naman na Ay, nailing day mong man, permisyang. Alay man, sir, aloy na. Ang pigpupunto mo, yaon man ko taan na siya, makatuwang man lamang sa imo. Yes, yan lang Pero kung naman. dahil So man kung sa day man sa nang totalmente, pakinabang, di- ipapriso mo na sana. Iyo, sir, duman na lang siya Iyan ang magsakripisyo. ba? So, attorney, Arman sana kayo ano ng ang laban. mga rugay Dahil na- dangugon tagiraray, ano an sa imong reaksyon, tayo ito an sa iyang binutasan na tataramon, kung dahil ka man sa nada makatao, Ipapriso. magtrangkilo ka sa loob ng prisuhan. Pero ito ko pong makatango niya na ano. Yan ang Niya na bulan. Ngunya na bulan, pipiriton. Attorney, mapirit databi siya na makatao niya na bulan. Iyo. Actually, ma'am, ano kasi, ang pinaka-primary na concern tagdi sa mga aki. Yan, opo. Ang problema taman din kapag kinasuhan na ni ma'am si sir, Napriso. kapag concubinage siya, na kung aram ni partner niya ngunyan na may agom si sir, ma-involve to tong agom niya ngunyan. Mapriso man ito. Iyo. Pati anong pangarang kan kalabti mo ngunyan? Si Robilin Plaso. Matira matibay di man. Matira daang matibay, oh. Pag araw kaya na concubinage ang kinaso, Pati pala su, kapartner. syempre Su, partner. concubinage. Taday man magmamatter itong kaso digdi. Ito Nawarang kung daing ka partner. Oo. Jerry, Paano kan Jerry? bako lang ikaw mapriso, pati su kalabti mo ngunyan. Pag sa presuhan pati separado sinda. Iba ang babae buda sa lalaki. Si sa concubine po kayo, ano siya, distiero. Hindi siya makalog sa within a certain kilometer kung saan nakastar si Mrs.
O anong masabi mo, Jerry? Mahigos o mapapriso? Mahigos o mapapriso? Duwa man sana yan. Nagis po. Mahigos. Yeah. Medyo na, O ano, Rowena, di ka kumbinsido? medyo na papaluwa-luwa si Jerry. Anong masabi mo? Dai akong, kumbaga sir, tagas na. Ang arin. Ang puso ko. Bakong Sa dati alay- man po dati- nag-ibigan na siya. Tama, kaya- sabi ni Atty. Dati man kamong nagkakaminuutan, baad lamang lumumoy pa. Day, madam sir, day. Takang dati, ako talaga siya yan nagsusuyo, na baga magbaliktad pa yung mundo. Maayos ka mo. Maayos ka niya. Ah. Daita, nagugwarniya na siya ka atong si Robilin. Ah. Ngunyan, kumaga naglogin. So, you're trying to patch up ko ta na. Gusto mo ko ta magkabalikan pa ka mo. Oh, yung dahil sila. In love ka pa man kay kay Jerry kang panahon na ito. Anong taon yun? 2018, yung... Ay, Ay! Dahil pa man masyadong haloy. Oo. Dahil pa 2018. Pwede pa man gayon buling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Day na. Dahil na. Day na talaga. Kumaga, tigpang... Ang problema kay Kenny partner, may aki naman si Jerry duman sa saro. Pag nagbalik sa digdi, baka yun naman itong day masustintuan, yun naman ang mareklamo. Pwede. Pero, Jerry, gusto mo bang na makulong ka pati sa imong Kalabtim. mo niyan or masustinto ka? Nasustinto na lang po. Masustinto. No No rin. rin. Ngunyan po na ano. Pizza ano niyan? Pizza 14. Mm. Anong pizza ka ito ka mo nagtatawanan kang wanto? May ito, 2021. Anong pitsa sa kada bulan? Pitsa uno. Pitsa uno. Oh, yung katapusan, nasa katapusan pizza uno. Nya kung mga July 1, pwede kang magtao na. Pwede po. Oh. Day na, paano mag-abot nitong ano ko sa iya? Day naman ako mapakuha kang wanto niya. Adi po muna magkang wanto. Tig ano ko na kaya, bago ako... Dahil o di manilinaw ko ha. So ngunyan, subago ang pigdan topic tanig ni support sa mga aki. Opo. Ngunyan, dahil po muna. Day na sir, ta... Ano, prison? Ay, dahil Priso na. Nagbago na. Bago naisip ko. Nagbago na. Nagbago na. Oh, baka gusto mo man magpalambing sana kay Jerry. Day naman, ma'am. Ah? Day na. Nya kung magluhod si Jerry dyan sa atubangan mo ngunyan. Gusto ko, mag-load siya, kaiba niya yung kabit niya, ampangan kami. Ay, matindi. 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 O, Jerry. Dapat iniba mo yung agaw mo. Iliunda kong hanggang saan man ito. Matindi. Kaiba mo ba, Jerry? Pati si attorney, nasa shock. Anong klaseng luhod? Yan, sa babae, siyempre, Ang mikropono, oo. Mataram ke? ano kung tatara mo niya sa kuya, mapasensyak siya. Nya, limbawa, mainot mo na si Jerry ngunyan magagantawad sa imo, sa aga na lang so babaeng Dahil man pidi. dapat sabay. Dapat sabay tanganing, ito Partner. kayang agom niya, pag nasa luwasan ako, tigtitira ko kato patalikod. Oo. Kaya siya, digdit, tirawang ko man atubangan. Pero, pwede bang, kung siya muna, gusto mo, maski sa telepono? Abo ko. Halimbawa Partner, sa telepono, umagad sa'yo mo ng Abo. dispensa. Partner, klaro ron talang ha. Subagon, pigurahin ta su demand na sustento, suporta. Ngunyan nagbago si Manay. Gusto niya, magagad man giraray ng tawad sa saya. Pero abo niya na nga ni kan sustento. Pagagad na mo nagitawad. Inutunta mo na sa pagagad tawad. Day na, abo ko na, maski day. Oh, nagbago na talang Aren. partner. Basta, wala na. Wala na. Baka dahil naiiling mo siya, nadadagit ka lalo. Nya ano daw, Jerry? Basta kung suyo tapusan ang na yan mapatiwala. na, kung matao ka da alaton mo bang gilay yung sugpi na, tanapag-ibog Una ko mong sa imo, gilay Jerry, ranihan mo na si Manay. Oo. Rani Ano, na, Jerry? Jerry, makiuron ka. Alimbawa, magagad sa imo ng dispensa, ta sabi mo, baga, mag-load sa imo. Alimbawa, gibuhon ni Jerry. Abo ko. Ay, Jerry, may plano kang magagantawad kay Rowena? Ha? Dahil plano. So, dahil kang plano magagad tawad, di hampangon mo na sana kung ano ang plano ni Rowena. So, sa araw kayo ng sitwasyon, Attorney Jerome, Yes po. ano na ang mangyayari kay Neta? Medyo habo man ni magagantawad, ito, maliban sa suporta, ang gusto niya, Kasubago, ang pigaano niya partner, sustento. Kaya lang dahil medyo nairita gayud siya, ang katagasan ni Jerry, Oo. amo niya na kan sustento. Opo. Ano po bang reklamo ang tig-file ta, ma'am? Sustento. Bako sa PNP po. Iyo, tong suporta, ma'am. Ay, sir. sustento bang giraray? Suporta, tapos, Kasi pa, kuya niya, so... Actually, ma'am, ano kasi, since si ma'am man so offended party digdi,
At anytime mo kasi, kung abo niya diretso, kung magbago man ulit si isip niya, pwede man girari pagurunan bago pa man makabot sa karasuhan. So ang pinakamaray, Jerry, di ka na magalapit sa 1 kan July. Magdisponir ka na ngunyan at siya ni patod mo na, baka magbago ang isip. So nadawag mo si attorney, dawa ito upig diretsyo mo na sa PNP, pwede mo pa man girara itong Magbago ang isip bawion mo. or i-decline, depende sa imong desisyon. DPC lang din po kasi pag si mga aki nindo naraman na si Papa Ninda, makukulong, di ba? Sa bato ako, okay lang da. Na makulong? Tatig talikodan da nga ni sinda kang init pa. O, ano ngunyan ang kuyan? Siyempre, data na ini partner makukuhan. Habo na. Ano ngunyan, Rowena, ang mensahe mo kay Jerry? Mag-erilingan na lang kita sa RTC. Iyon man sanang gusto ko. O, Jerry, ano mensahe mo kay dati mong lalabs? Tayo na. So Partner. iyon na talaga ang desisyon mo. Iyon na po. Halimbawa, lumuhod sa imo si Jerry. Dahil. Dahil na Ang talaga. pabuhan ni Jerry, ma. Abo na talaga. Kasuba, gusto niya magluhod, ngunyan, abo niya ng paluhodon. So, attorney, maliban duman sa pigahabol niyang sustento, ang plano yata gayon ni Manay, mag-file pakikaso para mapreso ining si Jerry. Ini ang mamundong sitwasyon, attorney. Yes, ano? yes, opo. Maski sa parte po nindo mga abogado, gusto ko ta nindo Maayos. Siyempre, rooting ito for settlement ko ta. Kasi, before man sila maging magkaiba, bago magkaaki, maugma man sila siyempre. Diba? Attorney, gusto tang ipasabot kay Rowena, ano ang mga dapat niyang gibuhon, ano man itong kadipisilan aramon pagasa angat ning kaso, Kaso. medyo magastos, medyo dipisil, so oras mo talagang itutuon mo duman. Ano na lang po, Attorney Tabi, ang advice mo kay Rowena, siring man Tabi kay Jerry? Siguro before pa man kita magpuon, kaya mga naging desisyon ta, kay po ta i-consider mga aki, tapos sa mga maging repercussion, kasi mapagal po magduman sa korte, mag-appear, mag-witness. Every time na maduman ka sa court, maalala mo kung nata kayaon, nata makulog sa buot mo, nata arog kayo ni samantalang dati, maugma mo, di ba? Siguro, kung decided na si madam, siguro i-anticipate niya na haloy si pagkaso, arogan, matagal, madrag yan. Si Sirman, siguro si kapo niya manggiraray na makicompromise kay ma'am para baka magbago ang isip. para maging okay manggiraray kasi dipisil na po ngunyan ang diba, mga broken family, aragkaan. Sa mga aki kasi dawa tara mo nida na dagit sila sa parents ninda. Deep inside, syempre father manggiraray, mother manggiraray, diba? Syempre they're still hoping kan maray na pag-iribanan sa family. Mamundo lang kasi siguro grabe ang kulog kan both sides. Pero para sa mo, I mean, personally siguro, dapat mga araw kayo ng bagay, paggurunan muna before mag-decide ki Lalo na, taan maapektaran lalo sumangaki. So mga Yes. aki. Anyway, Ma'am Rowena, bukas pa man girarayan sa muyang linya if in case magbagoan sa imong desisyon. Siring man tabi sa imo Sir Jerry, kung ikatabi, desidido na ibalik man giraray ang suporta. As in, plano mo man na maghagad man giraray ng tawad, kaibahan sa imong agom, baad lamang Ang maglumipad pinakamaray, puso Jerry, ni Nanay siguro Rowena. magingwa ka na makatao katulos, to baka magbago pa ang isip ni Manay Rowena. Siguro ngunyan, dahil first time naman nindong magilingan niya, pasudagit ni Nanay At saka Rowena. medyo makulog lang ang buot ni Manay Rowena, ta nagduman sa mga aki niya, dahil lamang na pinakaon. So may mensahe ka, giraray? Wara na. Okay. Okay. Bueno, Partner, ginibutaan gabos, tanganing maayos, ay niong sa indang problema. Aram mo, maski uday na sinda nag-iibahan partner sa laog kang sarong-harong, pamilya pa man giraray takita ko sinda. ta na ining programang ini tabang legal tabang ora mismo kan ako Bicol Party List ang mayor na obheto ko ta na partner maging instrumento para mapagkasundo ilalong-lalo na maayos ang mga problema para sa kapakanan lalong-lalo na nan mga apektado digdi partner Ang aki. mga aki. And syempre, ang kamautan ta na dain na magdiretso pagkuta na ini sa korte. Alagad, siyempre, digdi sa nagrereklamo, buda sa pigreklamo, yaon manggiraray sa indang mga sadiran sa indang mga personal na desisyon. Manungo digdi sa problema, ta primero, sinda talagaan involved.
Correct. Digdi sa sitwasyon na ini. Ayan. Kita partner, instrumento sa nakutanan na Instrumento maayos. lang, correct. Maraming salamat, Attorney Jerome Mendoza. As in, syempre, sa Indo mananay, tatay, good luck man giraray tabi sa Indo. Ang pinaka-importante, ito ko ta na day mapabayaan ang sa Indong mga aki. Arog kan sinabi ko subago, pagpuon pa sa nakan temang ini, kapupurutan ta po ini nin leksyon, kapupurutan ta po ang adal ang sitwasyon na ini kang dating magagom. Pag data po pinakaray talaga ang mga sistema, mga tama-tama, yun ini ang mangyayari. Ayan, ang pinaka-naapektuhan permi partner ang mga Ang lugi aki. ang mga aki. Ayan, mga ka-aksyon, yan po ang satuyang tabang Duman naman legal partner, mo niya na sa mga pagkahapon. kabaro niya mini Attorney Jerome. Kamo, pag May aki advice kamo. ka sa Inda partner? Oo. Dahil kamo magparinugak, dapat talaga sustentuhan nindo. Dapat talaga suporta rin doon sa inyong mga aki. Ayan. Maski pa dahil na kamo okay kan, inagihan kan aki. Digdi ko lang na provide so kung paano talaga maaraman sa sarong kaso baga about naman sa mga benefits ka mga aki. Ang mga aki ko kaya minor de edad pa, obligasyon pa kang ama ta. Inot, ang mato ako 14 years o bilang sarong ama, di dapat igwa man siyang suporta sa mga aki ko. Bako sana so sa ibong